õhtust on esmaspäev, 25. jaanuar. Hetke pärast vaatame üle Tallinna olulisemad sündmused. Järgmisel aastal algab kauaoodatud Peterburi teeremont. Esimesena tehakse korda lõik Smuuli ristmikust väoliiklussõlmeni. Hoogsalt areneva Kopli liinide piirkonna elanikud saavad linnaisadelt rõõmusõnumi. Enam ei pea liiklema üksnes trammiga, varsti hakkab Kopli liine teenindama ka buss number 73. Kohe kõigest lähemalt. Tallinna idavärav ehk väoliiklussõlm saab korda sel aastal. Sealt linna tuleb Peterburi maantee aga ülejärgmisel. Sinna tuleb niisugune keskkond, kus siis on hea liigelda, ohutu liigelda nii jalakäijatel, jalgratturitel, inimestel, autodel. Ja muidugi teeme täiesti uue aljastuse sinna, see tuleb täiesti uus tee. Ma usun, et kui see valmis saab kunagi, on see tore. Linn kehtestas tänavu lapsehoiuteenuse hüvitlise määraks 196 eurot. Kui seda hüvitist poleks üldse olnud, siis ma ei oska öelda, kuidas ma oleks hakkama saanud. Siis minu laps, ma arvan, ei saaks eralasteaias käia. Bussiliin number 73 pikeneb järgmisest nädalast Kopli liinideni. Buss hakkab käima, inimestel tekib reaalne alternatiiv. Inimesed ühendatakse Tallinna ühistranspordivõrku. Järgmisel aastal hakkab pihta Peterburi maanteeremont. Esimeses järgus võetakse ette lõik Smuuli tänavalt väoliiklussõlmeni. Järgmisel nädalal selgub selle ala projekteerimishanke võitja. Väosõlm aga avaneb liiklusele juba selle aasta lõpuks. Väoliiklussõlm on oma töödega püsinud graafikus. Erilisi probleeme pole ette tulnud. Mis nagu läks hästi, mida me kartsime alguses, oli see sama sooja torustiku ehitus. Et see tegelikult õnnestus ja täna ju ikkagi Lasnamäe ei ole ära külmunud, et inimesed sooja saavad ja torud ehitati ümber ja liiklus on ka suunatud uutele teelõikudele. Usutavasti selleks suveks saab valmis viadukt. Lõpplahendus võimaldab ristmikul igale poole sõita valgusfooride taga passimata. Üks selline põhiline, ma arvan, ummik koht. Tallinna linnaväravas saab ikkagi lahendatud, et need, kes tahavad sõita Tallinn-Narva suunal, need saavad seda vabalt teha ja samuti on sooritatavad kõik pöörded, ükskõik mis suunas, olgu nad Lasnamäele või Tallinna ringteele, on ikkagi vabalt sooritatavad. Juba praegu käivad aga ettevalmistused linna sees kulgeva Peterburi maantee remontiks. Projekti tegemiseks on hange välja kuulutatud ja veebruari alguses annab linnavalitsus teada, kes selle võitis. Tee remonditakse kahes etapis. Sealt, kus see ehitus ära lõpeb, jätkame meie edaspidi Tallinn ja me tuleme kuni ülemisteni välja selle uue Peterburi maante osaga. Esimene etapp on siis sealt väost kuni, ütleme, Smuulini on üks etapp ja teine etapp on siis kuni ülemisteni, Smuulist ülemisteni. Tee remont tuleb põhjalik ning muudab siinset liiklust kõike hõlmavalt. Sinna tuleb niisugune keskkond, kus siis on hea liigelda, ohutu liigelda nii jalakäijatel, jalgratturitel, inimestel, autodel. Ja muidugi teeme täiesti uue aljastuse sinna, see tuleb täiesti uus tee. Ma usun, et kui see valmis saab kunagi, on see tore. Kui kõik laabub ja ka riik omalt poolt toetab, saab kogu Tallinna linnas kulgev Peterburi maante korda aastal 2023. Linnavalitsus suurendas lapsehoiuteenuse hüvitise määra ning nüüd on see summa juba 196 eurot kuus ühe lapse kohta. Lisaks hüvitisele katab linn ka eralastehoiu ja lapsehoiuteenuseid saavate laste toidukulu ning toetab haridusliku erivajadusega laste vanemaid õppemaksu tasumisel. Lastehoiu hüvitise määr tõuseb iga aasta ning on võrdne munitsipaallasteaedade pearahaga. Tingimus on see, et teenus peab olema kasutatud summas, mis on hüvitise määrast pooleteise kordse suurusega. Kui teenust kasutatakse väiksemal määral, näiteks kui laps käib lastehoius vaid mõned tunnid päevas, on ka hüvitis väiksem. Esimesest septembrist eelmisel aastal on linn välja töötunud veel lisameetmeid, mis peavad toetama lapsevanemaid ja peresid. Ja kui me räägime lastehoiust, siis siin on esiteks tasuta toitlustamine lastele, samamoodi nagu munitsipaallasteaedades, samamoodi on ka lastehoidudes ja eralasteaedades. Hüvitise saamise eelduseks on see, et nii taotlejast lapsevanema või hooldaja kui ka lapserahvastikuregistri järgne elukoht on Tallinn. Kõigepealt peab lapsevanem maksma hoiutasu ise ning seejärel linnaosa valitsusest hüvitist taotlema. Seda saab teha kas kord kuus või kord kvartalis.
Lisaks ka täiendavad hüvitised hariduslike erivajadustega laste vanematele ja kui me räägime munitsipaallasteaedadest, siis nad on kohatasust vabastatud ja siis tava lasteaia puhul on 71 eurot kuus ja ujulaga lasteaia puhul on 78 eurot kuus ja samamoodi samas suuruses on siis nad need HEV laste vanemad vabastatud ka eralasteaedade ja lastehoiu puhul. Tallinnas on eralasteaia kohatasu 500 kuni 600 euro ringis. Seega on hüvitis asendamatu toetus lapsevanematele, kes on pidanud lapsed lastehoidu panema seetõttu, et munitsipaallasteaias on kohad täis. Ja kui palju teid see lapsehoiu hüvitis aitab? No aitab kindlasti palju. Muidugi on natuke keeruline seda ülejäänud summat iga kuu leida, aga muud võimalust ei ole. Kuigi kui seda hüvitist poleks üldse olnud, siis ma ei oska öelda, kuidas ma oleks hakkama saanud. Siis minu laps, ma arvan, ei saaks eralasteaias käia. Tallinna linna selle aasta eelarves on lapsehoiu teenuse hüvitise maksmiseks ette nähtud 1,7 miljonit eurot. Kopli liinide piirkonna elanikele tuleb järgmisest nädalast juurde bussiliin. Buss number 73, mis praegu sõidab Sitsi peatuseni, hakkab reiseid vedama Kopli liinideni. Praegu on Kopli liinide ja Maleva tänava elanike ainus transportiühendus trammi või bussiliiklus Kopli tänaval. 1. veebruarist läheb aga käiku bussiliin number 73, mis pikeneb Sitsi mäelt mööda Maleva tänavat kuni Sepa tänavani. Piirkonna elanikud on uut ühistranspordiühendus pikalt oodanud. Maleva tänaval avatakse õige peaga uus seenioride maja, samas käib aktiivne Kopli liinide ehitus. Piirkonna liikluskoormus suureneb pidevalt ja vajadus uute transportiühenduste järele on suur. Ka Kopli liinid on tänaseks juba osaliselt välja arendatud ja seal on tekinud selline vajalik kriitiline mass, et oleks võimalik peale panna ka ühistransport. Esiteks see harjutab inimesed ja annab inimestele reaalse alternatiivi, kas ma jätkan autoga sõitmist või enamuse või palju sõite, mida ma varem tegin kõik autoga, saan ma teha bussiga. Lumesulades pannakse Maleva tänavale paika bussiootepaviljonid ja kohendatakse ka alal asuva raute ülekäike. Samuti tähendab uus bussiliin muudatusi Maleva tänava senises parkimiskorralduses. Täna nad Maleva tänaval parkivad, homme tekib sinna peatumise keeluala, sest muud moodi lihtsalt buss läbi ei mahu. Kõik selle piirkonna elanikud peavad saama mugava ligipääsu bussipeatustes. Seetõttu kohe kevadel esimesel võimalusel rajame bussipeatuste juurde mugavad ohutud ülekäigu kohad raudteest. Bussiliin number 73 saab marsruudil Veerenni Kopli liinid, sellega juurde kolm uut peatust. Maleva, Neeme ja Kopli liinid. Ja Maleva tänavale tähendab bussi tulek tulevikus kogu tänava ümber ehitust. Tänasest algasid taas arheoloogilised väljakaevamised Roosikrantsi tänaval. See on tänava remonti 4 kuu võrra pikemaks venitanud, aga sealsed leiud tasuvad selle viivituse ära. Roosikrantsi tänava ja Pärnu maantee väljakaevamistel selgus, et meie esivanemad elasid Tallinna mail varem kui seni arvati. Elujälgi on leitud juba esimesest ja teisest aastatuhandest enne Kristust. Juba varasel metalli ajal, umbes siis esimene aastatuhat enne Kristus, kui ajaarvamise vahetus, on varased asukad siin toimetanud. Leidsime sellest perioodist ühe võimaliku majapõhja, erinevaid tuleasemeid ja nii edasi. Aga et nad just siin vanaline nii lähedal on olemas, et see on kindlasti uus info. Ja nüüd jah, edasised analüüsid peavad andma vastuse, et kas see on siis kõik osa ühest suuremast asulast, kas see on mingisugune lokaalne asi. Täna oli arheoloogide telk üles seatud üsna linnavalitsuse kõrval Roosikrantsi tänaval. Sealt tuleb nüüd väljakaevamised teha kuni Pärnu maanteeni. Selleks, et jõuda kõige sügavamate kultuurikihtideni, peab kaevama 2,5 meetri sügavusele. Aga keskaegne kivisillutis paistab siin juba umbes 0,5 meetri pealt.
Paraku kaasnevad uute teadmistega ka viivitused teeremondis ja selle töö kallinemine. Eks see selline koht on kesklinnas. Me mäletame, kui Vabaduse väljakul tehti Vabaduse väljakut korda, siis leiti siit ka muinsusesemeid ja see venis ka ja läks palju kallimaks tänu sellele. Et nüüd on sama lugu meil siin Roosikrentsi tänavas, aga ma loodan, et leping on sõlmitud, ehitusleping nüüd ja tööd juba käivad. Ma loodan, et me kusagil juuni lõpuks saame selle objekti siis ka valmis. Siiski on mõne kuupikkune viivitus seda väärt, et nii kaugest ajaloost täpsemaid teadmisi saada. Sel aastal kaevavad arheoloogid lisaks Roosikrantsi tänavale veel Pärnumaante ja Tatari vahelist ala. Tallinna Raekoja platsi kaunistab rukkilille õid kujutav kuuselabürint. Pärast jõuluturu sulgemist kujundati aastavahetuse eel Raekoja platsile kuusegruppidest võlumets valgustatud metsloomadega, mis osutus populaarseks igas vanuses külastajate seas. Nüüdne kuuselabürint pakub meeleolukat ajaviidet Raekoja platsil ligi 3 nädalat veel. Seejärel saab kuuskede ülesandeks anda utiilitase koos toote jaamas oma panus tallinlaste kodude soojendamiseks ja valgustamiseks. Kesklinna valitsus on jõuluajaks linna toodud kuuskedest kujundanud läbi Rinte Raekoja platsile juba mitmel varasemalgi aastal. Need on valminud enne paavlipäeva, mis on 25. jaanuaril, mis rahva kalendri järgi tähistab talve keskpunkti ja sümboliseerib valguse võitu pimeduse üle. Õhutemperatuur püsib ka järgnevatel päevadel nulliringis. Kohe vaatame üle lähipäevade ilmaprognoosi. Õhul vastu homset on pilves selgimistega ilm. Paiguti tekib udu. Pärast keskööd pilvisus tiheneb ning hakkab sadama lund lörtsi. Tuul puhub põhjakaarest 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 kraadi. Teisipäeval on pilves ilm. Sajab lund lörtsi. Puhub põhjakaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kraadi. Õhul vastu kolmapäev on pilves ilm. Sajab lund lörtsi, kohati ka vähest vihma. Võib esineda jäidet. Puhub põhja- ja kirdetuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+1 kraadi. Kolmapäeval on peamiselt pilves ilm. Paljudes kohtades sajab lund ja lörtsi. Tallinnase põhjarannikul on tuul nõrk ja muutliku suunaga. Õhutemperatuur on 0-+1 kraadi. Õhul vastu neljapäev on pilves ilm. Ajuti sajab lund. Puhub läänekaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-3 kraadi. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm. Mitmel pool sajab lund. Puhub läänekaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-2 kraadi. Tänaseks pealine uudistest kõik. Kohtume taas juba homme õhtul kell 18.45. Aitäh vaatamast ja tegusat alanud töönädalat!